Сахаҕа этии баар. Саха дьолугар төрөөбүт киһи диэн өйдөбүл. Ити өйдөбүлгэ сыһыаннаах биһиги саха норуота элбэх дьоннордоохпут. Олортон биирдэстэрэ бу Борис Федорович Неустроев буолар, Мандар Уус. Кини араас хайысхалаах талаанын туһунан суруйуулар даҕаны, кэпсээһиннэр даҕаны быстала аҕалбахтар. Мин сыччах хомуска сыһыанын аҕыйах тылынан этиэм этэ. Бастакытынан, Борис Петрович маҥнай хомусчут этэ. Хомусчут судургу хомусчут буолбатах, өссө дириҥ иэйиилээх музыкалаах эдэр хомусчут этэ. Ол гынан баран бу кини уруһуйдарынан, орнаменынан үлүһүйэ сылдьар кэмигэр киниэхэ өй киирэн бу уустары кытта ситимнэһэр үлэтин эмиэ саҕалаабыта. Ол курдук кини Амыньык ууска Сэмэн Никитич Бугулапка кэлэн хонон-араан кини уһанар технологиятын оҥорбут малын-салын, чуолаан хомустарын көрөн сөхпүтэ-махтайбыта уонна Сэмэн Никитич этэр этэ: «Мин элбэх оҕолоох киһибин уонна оҕолорум да өссө да элбии тураллар. Ол курдук бу Борис Неустроев диэн оҕо кэлэ сылдьыбыта» диэн миэхэ кэпсээбитэ. Онон ити кырдьаҕас ууспут алгыһын ылбыт киһи буолан Борис Петрович бу саха төрүт култууратын уонна саха духуобунаһын сайыннарыыга бэйэтэ саҥалыы суолу тобулан үлэлээн-хамсаан күн бүгүн республика бочуоттаах гражданина буолла. Кини бэйэтин научнай айар уонна бу көрдүүр түмэр үлэтин түмүгэ бу күннэргэ Байаҕаҕа турбут моҕол ураһа буолар. Ити ис хоһоонун суолтатын кини эппитин бары билэбит, истэбит уонна бу моҕол ураһа саха түөлбэтигэр, саха сиригэр тура сылдьыбыт үйэтин, кэмин уонна ол ураһаларга олоро сылдьыбыт, олорбут дьоннор туох дьарыктаах дьон этилэрий диэни салгыы чинчийэн биһиги уустарбыт, бу туос тигээччилэрбит, онтон да атын саха култууратынан дьарыктанар дьоннор бу аҥардас биир туос ураһаттан сэдиптээн билигин наука араас салаалара күөрэйэн үүнэн тахсыах туруктаахтар. Тоҕо диэтэххэ, манна маастардар үлэлэрин таһынан өссө бу искусство, эстетика боппуруостара күөрэйэллэр. Ону таһынан бу тимир уустарын хамсааһына диэхпин баҕарабын. Кини саҕалаабыта республика бүттүүнүгэр бу элбэх айымньылаахтык үлэлиир дьоннор үүнэн-саадьан тахсалларыгар эмиэ күүс-көмө буолбута диэн этиэх тустаахпын. Онон Борис Петрович биһиги музейбытын кытта ыкса ситимнээх уонна биһиэхэ кини биэрбит хомустара харалла сыталлар, көрдөрүүгэ тураллар. Ону таһынан миэхэ тус бэйэбэр Борис Петрович көмөтө сүдү оруоллаах. Тоҕо диэтэххэ, мин Холумтан сылааһа диэн кинигэм ойуулара сүрүн өттө бу хайысхалары быһаарар өттө мандар ойуулаабыт ойуулара буолаллар. Онон ити кинигэбин дьон-сэргэ биһирээн ааҕар төрүөтэ үөскүүрүгэр Мандар Борис Федорович үтүөтэ өҥөтө улахан диэн. Онон киниэхэ биһиги тэрилтэбит хомус түмэлэ улаханнык махтанар, мин тус бэйэм эмиэ киниэхэ сүгүрүйэбин диэн билиниэх тустаахпын. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус биир хаамый туох мин сэргиир хайысхам киниэхэ бу орнаменнары ситэн-хотон сиһилии үөрэтэн хомуйан урукку быраҕыллыбыт өтөхтөртөн иин быраҕыллан бүтэн эрэр орнаменнары булан систиэмэлээн оҥорон бу сахалар туттар. туттууларыгар таһаарбыта буолар. Ити мин улахан өҥөтө дии саныыбын Борис Федорович. Аны Борис Федоровиһыҥ бу кэнники дьылларга оҕолору кытта үлэлээһиҥҥэ онно утумнаан үлэлээн үлэлиир. Итиннэ билигин биһиги педагогтарбыт, философтарбыт этнопедагогика диэн хайысханы сэргээннэ сайыннара сатыыллар. Ити Борис Федорович ол чааһын холобур уже олоххо киллэрэн үлэлэспитэ ыраатта. Ити мин санаабар хаамый өптөөх хайысха дии саныыбын. То этахына билиҥҥи традиционнай үөрэх кризискэ киирдэ биһиэхэ. Ол курдук холобур биһи үөрэтэр оҕолор туох кистэлэ кэлиэ оскуолаттан тахсар оҕолор билиилэрэ-көрүүлэрэ хаачыстыбата наһаа мөлтөөтө. Аны бу үрдүк үөрэххэ даҕаны холобур биһи үөрэттэхпитинэ эмиэ чэ урукку биһи иитэн үөрэтэн таһаарар оҕолорбутуттан чох атыннар. Вот. Это биллэн турар олох хамнаан иһэр, ыччат уларыйар. Ол гынан холобур бу биһи Борис Федорович ити ыччаты кытта үлэлээһиҥҥэ идиэйэтин үчүгэйдик олоххо киллэрдэхпитинэ, мин санаабар ити саха норуотугар, саха омугар үрдээх туһалаах буолуо дии саныыбын. Туотахына вообще бу үөрэх диэн бу иитии чааһа буолар. Холобур, былыр Эбиэскэй былаас саҕана биһиги строитель коммунизма ону иитэн таһаарабыт диэн сыаллаах задачалаах. Ол ол сыал задача туга бу үөрэхтээһин биир чааһа. Ол аата холобур биһи бастакы бастатан тураммыт бу иитуу иитиини өрө тутуохтаахпыт. Кими, кими биһи иитэн таһаарабыт диэн. Ити чааһыгар мин санаабар Борис Федорович хаамы өпкө суолу тутар. Онто уонна бу арааһынай хомус оҥоһуутугар, быһах оҥоһуутугар кэнникити холобур туос туоска даҕаны үрдээх ардах үлэлэри оҥордо. Инньэ гынан бу Мандар Ууһу улахан дэгиттэр, улахан уус, бөлүһүөк, учуутал курдук көрүөххэ сөп.